Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siaran kita, penghayatan kita, pengembaraan kita terhadap firman-firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita di alam firman yang kita insya-Allah akan menghayati seterusnya surah Al-Infitar, di mana pada pertemuan ataupun siaran yang lalu, ayat 13 dari surah Al-Infitar, kita telah menghayati firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal abrara lafi na'im. Sesungguhnya catatan malaikat-malaikat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan pada ayat-ayat yang lepas, yaitu ayat-ayat yang sebelumnya, untuk menyatakan siapa yang berbakti dan siapa juga yang bersalah. InsyaAllah perbandingan antara Al-Abrar dengan Al-Fujjar, kerana sesungguhnya orang-orang yang berbakti itu, innal abrar lafi na'im, berada tetap dalam syurga yang penuh nikmat. Menerusi siaran yang lalu, alhamdulillah, kita telah pun sama-sama menghayatinya, bagaimana dan siapa adalah orang-orang yang dinamakan Al-Abrar, dan nikmat yang bagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sediakan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Al-Quran merupakan firman Allah yang senantiasa bila kita menatapnya, kita membacanya, kita akan beroleh petunjuk Allah daripadanya. Kerana Al-Quran ini lumrahnya apabila memperkatakan tentang orang-orang yang diberikan nikmat, kemudian selepasnya ataupun sebelumnya Al-Quran memperkatakan tentang orang-orang yang dikenakan azab. Bila Al-Quran menyentuh tentang syurga, ayat-ayat selepas atau sebelumnya pasti memperkatakan tentang neraka. Akhirnya bertujuan agar kita manusia yang dikurniakan oleh Allah akal fikiran, dan antara peranan akal fikiran kita adalah untuk buat bandingan. Ini baik, itu tak baik. Ataupun ini baik, itu lebih baik, dan sebagainya. Akal fikiran kita yang sentiasa bergerak, bekerja, dan antaranya adalah buat bandingan seperti mana yang disebutkan. Maka bila dah diperkatakan tentang syurga, dikatakan pula tentang neraka. Diperkatakan tentang nikmat, diperkatakan pula tentang azab. Bandingkanlah. Dan pastinya naluri kita sebagai makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau ada di sana yang tak baik dengan yang baik, pasti kita akan memilih yang baik. Kalau ada di sana yang baik dengan yang lebih baik, pasti kita akan pilih yang lebih baik. Begitulah. Setelah kita menghayati ayat yang ke-13 surah Al-Infitar ini, firman Allah,
Innal abrara lafi na'im. Sesungguhnya orang-orang yang berbakti itu berada dalam kenikmatan. Maksudnya adalah syurga. Allah berfirman pada ayat yang ke-14, wa innal fujjara lafi jahim. Dan sesungguhnya orang-orang yang al-fujjar, orang-orang yang berbuat jahat, orang-orang yang bersalah. Ialah buat jahat kan akhirnya bersalah. Al-fujjar lafi jahim, pasti bertempat dalam neraka yang menjulang-julang api, yang teramat sakit siksaan. Di sinilah kita perhatikan keadilan Allah dalam apa yang difirmankan dan kepada siapa yang dijatuhkan hukum. Maha suci Allah, Allah Tuhan yang maha adil, yang baik. Bila diusahakan, baiklah yang didapatkan. Bila tak baik yang dilakukan, tak baik pula yang akan menjadi kesudahan. Maka di sinilah kita perhatikan Allah mengkhabarkan sekaligus mengingatkan bahawa kalaulah orang-orang yang al-abrar berada dalam kenikmatan lafi na'im, maka orang-orang yang dinamakan al-fujjar, orang-orang yang bersalah, orang-orang yang berbuat tak baik, yang berbuat jahat, lafi jahim, berada dalam azab siksaan neraka yang apinya menjulang-julang, yang siksaannya tidak terperi sakitnya, dan seterusnya. Seterusnya ayat 15 dan 16, Allah memperincikan sedikit orang-orang yang berada dalam neraka yang apinya menjulang-julang ini, teramat panas ini. Yaslaunaha yawmaddin, mereka menderita bakaran mereka neraka itu pada yawmaddin, pada hari pembalasan. Wa ma hum anha bighaibin. Ayat 16. Dan mereka, orang-orang yang bersalah ini, yang dicampakkan ke dalam neraka ini, mereka sentiasa berada dalam azab siksanya, tidak gaib daripadanya. Maknanya mereka tak boleh terlepaslah, tak boleh absent. Ini ayat 15 dan 16 surah Al-Infitar. Kita berbalik kepada firman Allah di ayat 15, yaslaunaha, mereka merasakannya sendiri. Apa yang mereka ingkari selama ini, yang selama ini mereka tidak percaya, bahkan mereka menolaknya. Hidup, lepas tu mati, lepas mati mana ada hidup lagi? Mana ada yang dihidupkan semula? So mereka ingkar perkara ini. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala katakan, nah sekarang rasakanlah. Macam seorang, contoh ajalah, seorang ayah menasihati anaknya supaya jangan buat sesuatu, mengingatkan anaknya, jangan buat begini, nanti bila kalau buat begini akan terjadi demikian. Contoh aja lah, si ayah ingatkan anaknya, ingat
Bawa motor jangan laju-laju, ikut undang-undang, jaga keselamatan, ikut speed limit umpamanya. Si anak tak dengar cakap ataupun nasihat ayahnya, akhirnya berlaku aksiden. Bila berlakunya aksiden teruk, maka dalam keadaan anak itu cedera parah dan dirawat di hospital, si ayah menjenguknya dan antara kata-kata yang dikeluarkan, dulu ayah dah pernah nasihat, kan ini kesudahannya, tak dengar cakap ayah. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah, itu contoh. Kita mohon Allah jauhkan kita daripada suasana-suasana yang demikian. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan yaslaunaha, mereka merasakan sendiri yaumaddin, pada hari pembalasan, merasakan sendiri azab yang mereka dustakan, yang mereka menolaknya. Nah, hari yaumaddin itu, hari pembalasan itu, yang mereka dustakan itu, rasakanlah. Bila kita jenguk semula, kita tinjau kembali ayat 9 surah Al-Infitar ini, kita dapati bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala telah pun berfirman di ayat 9, kalla bal tukadzibuna biddin, bahkan kamu sendiri tidak percayakan adanya hari pembalasan. Nah, tak percaya kan? Sekarang merasakan. Masya Allah. Wa ma hum anha bighaibin, dan mereka berada dalam siksaan yang sentiasa. Mereka tidak gaib daripadanya. Kadang-kadang kita dah tahu hari-hari kita kena pergi sekolah. Contoh sebagai seorang pelajar, hari-hari kena pergi sekolah. Tapi ada kalanya kita gaib. Maksudnya mungkin kita MC ke, kurang sihat ke, so kita tak datang. Masih ada hari-hari yang kita tak dapat datang ataupun kita tidak kelihatan di sekolah. Samalah juga orang yang bekerja dan sebagainya kan. Tapi Allah katakan di ayat 16, wa ma hum, dan mereka itu tidak anha bighaibin, mereka tidak gaib, maknanya tidak terlepas dari siksaan api neraka itu, al-jahim itu. Hari-hari diseksa, tak ada time off lah, tak ada off day lah, ataupun public holiday lah pada masa itu. Hari-hari kena. Kita bekerja, bila tiba public holiday, kita tak kerja. Ataupun off day kita tak perlulah datang kerja. Tapi di dalam neraka Allah, mendapat siksaan Allah, takkan terlepas. Tak akan kita ini gaibkan diri kita. Dan Allah bertanya, wa ma adraka ma yaumuddin, ayat 17, dan apakah jalannya engkau wahai Muhammad dapat mengetahui dahsyatnya hari pembalasan itu, ataupun apa hari pembalasan itu, yaumuddin. Summa ma adraka ma yaumuddin, sekali lagi, apakah jalannya yang dapat membuat engkau mengetahui apa itu hari pembalasan? Ayat
dua ini, iaitu ayat 17 dan 18 surah Al-Infitar ini sebenarnya agak banyak berulang, beberapa kali berulang di tempat-tempat yang lain, di surah-surah yang lain dalam Al-Quran. Wa ma adraka ma yaumuddin. Tahukah engkau apakah jalannya, wahai Muhammad? Apakah itu yang dikatakan hari pembalasan? Kemudian sekali lagi, apakah jalannya yang dapat membuat engkau mengetahui apa itu hari pembalasan? Oh, hari pembalasan yang juga selalu kita baca dalam surah Al-Fatihah, Allah itu sebagai Maliki Yaumiddin, Tuhan pemilik, penguasa hari pembalasan. Mengapa dinamakan hari pembalasan? Dalam surah Ghafir ayat 17 Allah berfirman, Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Pada hari ini, iaitu pada hari akhirat itu nanti, tiap-tiap diri dibalas dengan apa yang kasabat, telah diusahakan. La zulmal yawm. Tidak ada hukuman yang tidak adil pada hari ini. So, apa yang diusahakan masa di dunia ini, tujza, dibalas, diberikan ganjaran ataupun balasan, reward untuknya. Yang baik ialah dibalas baik, yang tak baik ialah dibalas tak baik. Innallaha sari'ul hisab. Sesungguhnya Allah, Tuhan yang amat cepat hitungan hisabnya. Surah Ghafir ayat 17 yang memperkenalkan, yang menjelaskan apakah yang dimaksudkan hari pembalasan. Kerana al-yawma tujza, kamu ini dibalas. Akhirnya kita dapati inilah perjalanan hidup manusia. Kita bermula dari alam arwah, kemudian kita dikandungkan oleh ibu kita di alam rahim, kemudian kita dilahirkan dan hiduplah kita sekarang ini di alam fana. Inilah alam fana yang sedang kita berada ni. Dunia kita sekarang ini, hidup kita di alam fana ini, ia yang membuatkan kita ini dapat berusaha. Berusaha, mana yang baik akan dibalas baik, mana yang tak baik akan dibalas tak baik. Dan balasan itu kemudian selepas kita berpindah meninggalkan alam fana ini menuju ke alam akhirat, di alam barzakh. Bermulanya dengan alam barzakh, alam kubur kita, kemudian kiamat, kemudian kita diperhitungkan hisab, dan akhirnya kita ditempatkan di syurga Allah. Mudah-mudahan kita berada di dalamnya, Allahumma amin, ataupun di neraka Allah. Wal'iyadu billah. Kita mohon perlindungan. Surah Al-Infitar ini berakhir dengan topik demikian, dan ayat 19 sebagai ayat penutup. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a. Hari pembalasan itu ialah hari di mana seseorang tidak dapat memberikan pertolongan sedikit pun kepada orang lain. Yauma la tamliku nafsun, seorang itu tidak memiliki ataupun tidak berupaya ataupun tidak dapat memberikan sebarang pertolongan li nafsin, terhadap orang lain, syai'a, walau sesuatu jua pun.
Tak dapat. Hari ini mungkin kita berhadapan dengan kepayahan, kesusahan. Bila kita mengadu kepada kawan kita, mungkin kawan kita tolong. Kita mengadu kepada orang tua kita tolong. Mungkin kalau kawan tak dapat tolong, orang tua dapat tolong. Ataupun orang tua sendiri tak dapat tolong, pakcik mungkin tolong. Contoh. Ataupun sesuatu penyelesaian tak dapat kita selesaikan, lalu ada pihak yang lain dapat menyelesaikan. Ada sajalah jalan keluar, kan? Tapi di akhirat nanti, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a, yang mana seorang tu tak dapat nak menolong orang lain. Aku punya hal, kau punya hal, masing-masing kita. Inilah dia. Di dunia ini kita tidak boleh hidup nafsi-nafsi. Sebab hidup nafsi-nafsi itu adalah suasana di alam akhirat. Seorang anak tidak dapat menyelamatkan ayahnya bila ayahnya nak dicampakkan ke dalam neraka. Begitu sebaliknya. Isteri macam mana sayang betul dengan suami, tapi kalau suami ahli maksiat, akan dicampakkan ke dalam neraka. Isteri tidak dapat menolong. Wal amru yawma idzil lillah, dan segala urusan pada hari itu hanyalah tetap dan tertentu bagi Allah. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah ayat penutup surah Al-Infitar. Akhirat ini sendiri mempunyai peringkat-peringkat. Yang dikatakan alam akhirat ini berperingkat-peringkat. Pertamanya kita dapati adanya hadis di mana Nabi SAW pernah bersabda, orang-orang mukmin akan dimatikan terlebih dahulu sebelum berlakunya kiamat. La taqumu sa'atu, kiamat tidak akan terjadi illa ala syiraril khalq. Kiamat ini tidak akan terjadi pada manusia yang paling jahat, kecuali pada manusia yang paling jahat. Maknanya kiamat ini kalau berlaku, manusia baik yang tak ada lagi dah. Yang ada cuma manusia jahat. Dan manusia ataupun orang yang buat jahat pada ketika itu dianggap baik. Orang yang menzalimi orang lain dianggap betul. Jadi orang baik dah tak ada lagi. Syiraril khalq, kata Nabi. Manusia-manusia jahat. Hum syarrun min ahlil jahiliyah. Mereka lebih buruk dibandingkan dengan orang-orang jahiliyah. Orang jahiliyah antaranya, kalau ikut sejarah, sebahagian daripada bangsa Arab ni, anak perempuan ditanam hidup-hidup. Itu kan tak baik, jahat itu, perbuatan zalim itu. Tapi kata Allah kata Nabi SAW, maka mereka, iaitu orang-orang yang hidup yang akan menempuh kiamat ini, mereka ini lebih jahat daripada berbanding dengan orang-orang hidup di zaman jahiliyah. La yad'un Allah, mereka tidak meminta daripada Allah bisyai'in, dengan sesuatu pun, illa raddahu alaihim, mereka tidak panjatkan, ataupun setiap doa yang mereka panjatkan pasti Allah menolak doa mereka. Walaupun mereka ucapkan, ya Allah, terimalah doaku, dengarkanlah rayuanku, Nabi siap-siap, Nabi menolak.
Hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Ibn Hibban. Hadis daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu. Kemudian alam ini dihancurkan setelah, maknanya tu kiamat berlaku ni, orang-orang yang beriman ini, yang baik-baik ni ditiadakan dulu, dimatikan oleh Allah. Barulah alam ini dihancurkan. Kemudian tinggal manusia yang ataupun makhluk semua ini dimatikan. Dan kemudian semua manusia dan jin dihidupkan kembali untuk dikelompokkan, yang baik dengan kelompok yang baik, yang tak baik dengan kelompok yang tak baik, berdasarkan kepada amalan-amalan mereka di alam fana. Nah, inilah penghujung kehidupan kita, namun bukan pengakhiran. Maknanya kesudahan kita syurga atau neraka, hidup kekal abadi di dalam. Kalau dicampakkan ke dalam neraka, maknanya kita kekal di dalamnya, disiksa oleh Allah. Kecuali orang-orang Islam, bila dah disiksa, dah puas siksaan, setimpal dengan amalan-amalan di dunia ini, akhirnya akan dipindahkan ke dalam syurga Allah. Sebaliknya orang-orang yang menghuni syurga, sama ada masuk syurganya itu dengan pintu-pintu taubat, dengan pintu-pintu puasa, dengan pintu-pintu ibadah, dengan pintu-pintu sedekah dan sebagainya, iaitu berdasarkan kepada amalan-amalannya, akhirnya tetap akan kekal di dalam syurga. Khalidina fiha, mereka kekal di dalam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menempatkan kita di syurga-Nya yang penuh nikmat. Maka marilah kita berusaha untuk menggolongkan diri kita sebagai orang-orang yang dinamakan Al-Abrar, seperti mana yang difirmankan pada ayat 13 tadi. Dan mudah-mudahan kita menjauhkan diri kita insya-Allah daripada menjadi orang-orang Al-Fujjar, orang-orang yang difirmankan Allah dalam ayat 14, yang akhirnya kesudahannya akan dicampakkan la fi jahim, dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. So akhirnya kita dapati surah Al-Infitar ini bermula dengan pengkhabaran Allah tentang hari kiamat. Penghujung dan penutupnya cukup indah. Pesanan Allah, peringatan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana yang dikatakan Yaumaddin ini pasti akan berlaku. Hari pembalasan ini pasti akan berlaku. Yang mana manusia ini kelak akhirnya terbagi dua. Walaupun macam mana punya sayang, macam mana punya kasih, macam mana punya tak boleh terpisah, berpisah dan sebagainya, tapi kalau amalan mereka yang akhirnya membuat mereka ini terpisah di akhirat nanti, pasti akan terpisah. Syurga buat ahlinya, neraka juga buat ahlinya. Mudah-mudahan kita dapat insya-Allah dalam kehidupan kita yang teramat singkat ini mengusahakan insya-Allah untuk menjadikan kita ini sebagai orang-orang yang dikatakan Al-Abrar, orang-orang yang berbuat kebaikan. Kebaikan untuk diri sendiri, kebaikan juga untuk makhluk Allah yang lain, untuk manusia lain, insya-Allah. Mudah-mudahan. Terima kasih di atas perhatian kita bersama, dan dengan ini walhamdulillah kita dapat selesaikan, dapat mengkhatamkan surah Al-Infitar menerusi siaran kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.